o folo fon fatal fatu ya jo Samoa le atu pele malo se fua malo le langi mama ya o se o le au na fo ne le EFKS TV o le wa wina tu sa atu tato fasal longa e le lau mo i Malua ia ta for fale yu peli ya o ta pen pinanga ia o wale Sauniga la fa ye le so ia o le fa wina po le Sauniga fa manuia ia mo le senga fa ri fa i waso lua fe lua ya o le a to tu le no ia wale tatu tapo inga le ni taia ia manuia telele alo atu le Kolisi fa fa fiau ia fa pe fo le Sauniga ia mo lana fa manuia ele nei tau sanga no tatu te feilo ia pe mai ale Sauniga Oh
ua fetalai mai foi le nganga ia te. O le manu malo o te matu ia te ia ma te nofo whātasi mā u ilu nofo ali. E peo au foi o no manu malo o manu nofo whātasi foi i malo te mā ilu na nofo ali. O le ua iaita linga i nā whalongo mai o ia i mea ua whetalai mai ai le ngā i e kalesia. Se o tātou te tālo. Lo mātou ta mai o i langi. O le atua tōru tasi pa ia lama la ua fio. O le atua le tamā. O le atua le alo ma le atua le nganga sa. O le atua mamana. O le atua siri ese ma le mamana. O le atua e soifua pea lava e whawawau. Ua iai le kalesia i auluma e ala e tāpua inga ua whaia. Se anoa lava lo au ai whātasi mai a ala i lo wanganga. Ua mawhai ai. Le ali e. Whātumu i mātou i le nganga. Masusulu mai lo malama. Mātou te whai aile nei tāpua inga i le nganga ma le whamaoni lau. Ina se ia tu ina atu ma whaasirisiri ina pea. Lau lama vi inga e whamamau. Ala lama i sua whapele o Yesu ke riso o lo mātou wali ma le whaola. Amene. La tātou vi atu i le atua o le vi inga e lua. Lua le pese tātou te pese fia i le atua.
te lai mai lea nganga o le pua, mo i tātou i nei aso. Tātou whaitau mu whanongolongo, e ala i lana tuspa ia. Tus whilwhili o nei aso e peon whaasino mai, le tus whaitau aso, tus o whaalinga i lana mtaupu mua mua, o le whai upo e sifululua, ngata le whai upo e lua sifulu, e o tātou whaitau whiau o wai ai. Whaalinga i lana mtaupu mua mua, o le whai upo e sifululua, whaangata le whai upo e lua sifulu, whaitawina whiau o wai. O whionga pa ia, alo tātou o lei. Na o whari watu e ai i le leo, e tautala mai i a te au. Wa o whaleu, o no ilo atu leo tu ngā mōli auro e whetu. Sina foilo na ao, maona lau ao, e pei o le fulu ma moe o le sina, e pei o le kiona lava, o na fonga foi, e pei o le mumu o le afi. Tu e fitu. Waru atu ai foi ai lona fofonga o pelu e whātau ma ai o nai tu e ma ai lava. O na fofonga foi e pei o le popula o le la ina o mūta toa. Le ola nei lava, sa o woti, whauta foi, o te ola e whaavavau lava. O ia te au foi ki o le oti, mu se oli. Ma le whai upu e luas furu, whai tau whatasi. O le uina lilo le nei o whetu e whitu na e iloa i lo lima tau matau, ma tu ngā mōni au o whitu. O whetu e whitu a ngelia e tale sia e whitu. O tu ngā mōni fo e whitu na e iloa, o e tale sia ia e whitu. Ia wha māmlama mai e lona lava ananga, i lo tātou vai. Le loloto ana lava a fionga pa ia. Ma ia tu mau pe ia te ia lona lava ve inga. Nei maso uma e o i le whaavavau lava. Amene. Pa ia mawalunga le nei awhia. Tu lau lava. I le suafa pa malu Yesu Keriso. Au te whata alofa atuai. I le pa ia mal mamalu awhia. Lau sunga i le taitai o le Sauniga. Lau a fionga i le taitai fono o le Komiti o Malua. Taitai fono o le Komiti Faamisionare. Ta upu tau lau whai ngā luenga. Ta mau le Kolisi.
lau sunga il toi ina astasi ngutime malo faltua lau sunga il fai lau tusi o le komiti o Malua pite lau toi ina lau sunga il toi ina le aso tupai malo faltua su le mamalu o le au filfilia o le nei Sauniga mamalu lau sunga il toi ina whaatonu tawa ana mtafa lau sunga il toi ina whaatonu si me ona taifu o sui mamalu o le komiti o Malua lau a fionga il tei fono o le fono tele lau sunga il toi ina tunu mosa Iosia ma lau faltua lau a fionga il sui tei fono lau sunga il toi ina Iosefa uilelea ma lau faltua le lau al fono tele le kalesia whapot pitonga Kirisiano Samoa le mamalu komiti whaatono mta upu tau leu whainga luenga ta mao le kalesia mautou falitua malu o toe ina ma falitua le nofo whawhengainga i so se whata whaitaulanga mautou falitua ta ma tina pension whatalofa i pa ia whale malo fio lau fionga i le au mamalu le malo tuto tasi o Samoa lau fionga i le tui ana lau fionga tui ma le li whano wa le tosu a lau vile lua o msiofa fio fo i lau fionga i le sui al fono sui tofia msiofo fionga tui tufunga i ma merapati fionga i minsta o kapeneta ma utou falitua fai pule o le fono fai tula fono o le malo tuto tasi Samoa ma utou falitua paululunga mtanga luenga i fia o le malo company ma falapa tonga ses fatalofa i paia fale tonu io tamba maulatu ainga maulatu tamba ya pule mtu mo i tu au malataua ainga le tai ma le va o fono ti paia sua mal vai fonua forma i tu langi sa ole msale au mua le lau niu na sa lua fa tu el motu tamba manua tele to ol fale ula tamam tina matutua mainga wo ma o me mai Kolisi fa fi awi Malua le mamalu le fa lua fe los furua le basenga fa i waso lua fe los fur malua mal basenga le master of theology lua fe los fur malua le o tuta i fa no le leila o to fa tama swali inga o le mafuali o to ayungat o le faiva wa tue sili o fai tau tai o le ngā tai whale na fesili ai pe iso pe aue talile tau tai ai aue wa wa maurunga le alofa sili ese o le atua e mo ai pele vi inga mal whaafitai le atua whaafitai le atua vi ia lo alofa malo wanga le lei au lia manuia le wha moi o le nei aso o le aso o le wha manuia al Kolisi whaafai fe aui Malua lua fe luas fulu male lua i le avatele te tau ai o te tui na atu ai li poti le tausanga fale a onga lua fe luas fulu male lua al Kolisi whaafai fe au i Malua a matanga o ngā luenga al Kolisi le nei tausanga i le kālena o le tausanga fale a onga Malua o le nei tausanga lua fe luas fulu lua o le aso iwa o Februari lua fe luas fulu lua na fuafua ya e ai Kolisi peitai ono tapu o le whaamai o le COVID na talosanga i nai le komiti a Malua e tawalatu le laulau heonga le teitei fono ma le sunga i le whailautusi tolo po ina o le ae o le aong talosanga ina le suia o le aso ya e ai mai le aso lolu iwa o Februari i le aso luas fulu lima o Februari talosanga ina le aso ma le whaamoe moe tu ina atu i le atua a tonu e tatala i tapo whaamai. O le tasi o mafuanga tāua tele o le tolo pō le aso ya e ai Kolisi. O na tāua tele le whaataunu ina pēa o le whainga lotu e masani o na amata i ngā luenga al Kolisi o Malua i le amatanga o le tausanga. E tai e le komiti o Malua. Tāua tele le nei Sauniga o na o se awanoa mo Malua e au mai e le whaamnuia al komiti o Malua
to ina fa tonu ta mau le kalesia mo nga wenga Malua le tausanga e mo mori ile nga fa te tele komiti ma o le tali ina o le talsanga mo suia le aso ya el Kolisi vi ai msanga fa taia le lofa sili eso le tua ina o nga tasi le futia ma le umele ina o tatala tapu o le fa mai le taimile fa tau nui ina i lole Sauniga mata o ngā luenga Malua le nei tausanga. Whaia le Sauniga whaaptoi le aso lua suli mo Februari le tūlai fitu le afiafi. Malu malu le kālesia le mauta iu peli. Tai ia lava i le fionga le tai whono sunga le toi ina ia stasi ngutime. Whaatasi mal sosani la ua filia i le Sauniga. Sunga le whailau tusi o komiti o Malua toi ina le astupai. Sunga le toi ina ia muia se wala. Tungal toi ina mis palauni fatau o sui mo malu lava o komiti o Malua. Na faa o fia lo ia i le Sauniga le sunga il fo mai faya onga ia fatilua maro na falitua ia mai tutu. E a vea ma faya onga al Kolisi ma fai fea o Malua. Faa o fia i ma wa o falitua le tausanga mua. Faa wina le pota ua i se tau mafutanga i le fali centenario. Wa o falitua lua afe lua sifurua. O lea whainga o a falitua am taina le soifua whale o onga le nei tausanga i Malua, tausanga mua, lua sifur fitua o ao, sur lima o ao whai ainga, sur lua o ao e le whai poipo, to lua o ao skolsipi mai toi lau, to tasi ua wha malo loe sa ili tonga fiti mo ngase ngase ua fiai. Tausanga lua sifur lima le whai o ao, lua sifuru a wao, whai o la tau a inga mal to lima i le whai poipo. Tō tasi le a wao skolsipi mai toi lau. Tausanga tolu, lua sifuru pitu le a whai o a wao. Sifuru malu a wao whai o la tau a inga mal to iwa i le whai poipo. Tō tasi le a wao skolsipi mai toi lau malon faltua. Tausanga wha, lua sifuru lima le a whai o a wao, e a fiai ma le a wao skolsipi tō tasi mai tu walu. Su tasi a wao whai o la tau a inga. Wane to ono i le whai poipo. Por kalame o le Master of Theology. O i la tau na whai al por kalame tasi le tausanga tu si a ino fisi se to fitu. O sunga i whawhenga inga ma a wao wai o mai Malua. E hei whai au skolsipi e to olua mai Kiripati. O i la tau ia e whai uina i le so. I le whai longa o le Master of Theology. O la tau o lo whaial po kalame lua tausanga i to ono. A whiai le skolsipi a le kalesia i Samoa nei. Ma le skolsipi mai le kalesia whapotonga kemsiano i Amerika Samoa. Le au te lenga, se lau ma le tasi le au whainga o aong whalitua le tausanga mua le tausanga wha. To asfulu tolu na whaial po kalame o le Master of Theology. Au whainga alwenga al Kolisi. Whailoa ma le ngang whaafitai i le atua, i lona tapu au ina o tama whanau le kalesia. Au ina atu e au tau ina i atu nui whafo mo le whamoe moe o Kolisi i Malua, fo i mai mal manuia le whaatama sali inga. Sunga le whaiwheau i agise sio sanga, fo i mai whaamanuia ina le whailonga le Doctor of Philosophy, i suenga le whainga fau ma le University of Divinity i Melbourne, Australia. Sunga le whaiwheau, fatilua, whaamanuia ina le whailonga le Doctor of Philosophy, whainga inga fau ma le Kolisi whaiwheau o le Pasifika i fiti. Sunga le whaiwheau i a Brian Kolia, whaamanuia ina le whailonga le Doctor of Philosophy, whainga inga tuai, ma le University of Divinity i Melbourne, Australia. Sunga i a Brian, na ia maua ina le University Medal i Melbourne, University of Divinity, o na tūnlanga maua lunga o ngā luenga malana tū singa na whai. E sifuru lima le au whai ngā luenga i whai aonga, sifuru ono i pule. Po kalame au ina i Kolisi. E whaapol kalame whale aonga o lo au ina i Malua, o le Diploma of Theology, Bachelor of Theology, Bachelor of Divinity with Honours, ma le Master of Theology. O ia por kalame i o lātou sini au tū e whai mafua whaatau, o lo lātou wa au ina ma le ilo i longa. Ina ia maua le wha moe au tū e te tau o nā sia. E iai por kalame whaapitoa e tāpina ina e fo i soi fuanga lue o whalitua o au.
E au fia ia lātou ngā luenga taulima, o wasenga I potua onga, ro lātou au ina o whanau la iti la o ngā mata, male a o ngā sā, whaapea po kalame whaitautusi. Ngana Samoa male whaaperetania, mō ta maiti uma o Kolisi. O nisi o ngā luenga, tā ua whaataunu ina ni tausanga mule a ngai peiru o Kolisi. Tausanga nei, na ta tala ina alo ai se Sauniga whaapitoa te ina te whono o Komiti Malua, sunga te ina a sta stime, se tasi o tustusinga tā ua tele. Whaavao Malua e tā ua o le Samoan Journal of Theology. Wa au sia le nei tustusinga, le talia ina I to tonu o le li o tustusinga alo ia ta upsirisiri le lalolangi. E tu whaatasia il whaala puruputonga o whalitusi a Amerika e tā ua le etla, o le American Theological Library Association. Lua, tausanga nei ni sauni ai se whengai ngā lo ia so tanga wa mararata Malua, ma le Universite o Taku. Fi whaaso hai ai ala ngā oa, sila fia o whaia onga, ma le awa o ina o tangata onga. Whaafitai e whaururunga o le Universite o Taku le awai o laulau o tamau le Kalesia, mori mawina le wha moe tā ua. Tolu, whaafitai e Malua le awanoa, tu ina mai le Malo. Whai e iso na sao le whamana tuina o le ono sfuru tausanga o le tuto tasi o Samoa, na awai ai le Kolisi pespesenga wha le anganga, na whai e le maoto o tupulanga le whakasai monu. Wha, o le whaunga le nei, o le whaunga mua foile. Tangata mua u whamanu eina i le whailonga o le Master of Theology, mai le Kolisi whawhaife au I Malua. Mo le iloina, po le maka ina o tustusinga le nei whailonga I Malua, e to lua ni tangata e whaatino ina. E to atasi mai se Universite I Fafo, ma le to atasi mai whaia onga o Malua. E tu whaatasi nei ilonga I lua, o na maua I lea o tongi muli, e ilo ai le pasi male le pasi. Se tala fia. To fitu na whaitu singa na manu ia uma. O ila tau ia u whauina I le so. E lua tustusinga mai tustusinga ia. Na au sia se tūlanga mawa e ilunga ato le valu 15 ma le iwa 10% tongi na maua. Ua maua I fo I mo le ulua I taimi. Tātou Paul Kalame o le Master of Theology e le ngata o le Master of Theology. Ai whapea fo I le Master of Theology with distinction. I le nei tausanga tō lua. Upu whai, whamanuianga o le whaafitai al Kolisi. I le awa tele o te avel ni awa noa. Whai masui o le sunga le sui pule malon whalitua. Whapea sia mātou tamai a le rua ma whalitua. Le ai ngā whaia onga ma o lātou whalitua le mawhitanga o ao, whalitua o Malua. Whaaleo ai le nganga o le whaafitai tele. Whaafitai tele le komiti o Malua. Taua whionga le teitei whono, ta maastasi, unga le whailau tosi ta male aso. Pea sui mo malu o komiti, to ina whaatonu, whaafitai tele. Tai lau tau tatalo, lau tau lango I fuafuanga uma tau mwhai al tātou Kolisi. E le tau wilo lau tau alofa whaatamau. A le tau wha le atua, malu ai Kolisi o Malua I le tau sama. Whaafitai tele. Pai o le Kalesia o au, lau whionga le teitei whono, ma le lau o le whono tele. Pai o la silasi o le Kalesia I Samoa nei, ma tunu e whafo. Whaafitai tele I lau tautatalo mo Malua. Whaafitai tele I mātua ainga, wo umare nei Kolisi, whaafitai tākua. Mori le nganga whaafitai tele nofo toi ina ma whaafengainga o mtanga luenga Malua ma ana. Ono lo tau talisa paia pea o whelaunga inga Kolisi. E le ngata o awa no tā ua sa tei lotu ai o ia sa o whelaunga inga. A o lo tau ma au tele ma le anga le leu o tau a lofa mai ai. Talo, lofa le atua o manuia. Tau I atu sautua lasi lo tau a lofa ma le anga le leu. Whaafitai tele le sungal toi ina whaatonu I atu mosa Iosia ma le whaltua. Whaapele sungal toi ina whaatonu I Iosefa o I le lea ma le whaltua. Le nofo toi ina ma whalitua le mtanga luenga whale alili si umu msafata. Ma lo tofanga le pā ma le pata. Whaaptai tele I lo tau talisa pai o le Paul Kalame o ngā luenga wha masani al Kolisi le tau sanga. O lau tau whaasoa whale atua,
ma le whaasoa whaawhaiwhiau le ngā luenga whaafitei tele. E le ngata I lea o loutou ma au o le anga le lei ma le alofa I Kolisi whaafitei tele. E mana tua pea ma le anganga whaafitei pa anga ma ua le Kolisi. Le afionga le tamai te sa ma le mota I mapu I whangalele. Komsina ma le tanga luenga o whalipui Perestene ma le Samoan Victim Support Group. Whaaton siri ma le tanga luenga o le soifua ma loloina. Whaafitei tele I lau tau lango mai po kalami whai al Kolisi o Malua ni tausanga. E ala le talia ina o le o ato ngā luenga wha masani awa. Ia whaamanuia tele le tua I o tau whaiba ma tiute o ngā lue ai. E le wha ngaloina, le lango ma le alorofa mai o lau tau mamalu. I le wha tupe ina o le lau ngā toni al Kolisi. O wha ilonga tupe, wha ilonga tosi, me alofa ese na au I ai mo le Kolisi. I lana lau ngā tongi ale nei tausanga, wha awhitei tele. O lau alofa I a Malua, tu mai lau au tātou te patia tau mawhainga wa o mawhalitua ale nei tausanga. Wha awhitei tele I lau tau wanga le lei. Le masenga whai waso le nei tausanga, lua whē lua sifurulua. Wha tele ina le vi inga o le atua. Ma leo matuta I whanua le lei, lau tau sā. Ma lo tau vivi. Ma lo leon sai, ma lo tau tua. E mana tua. E leo le mawalunga o le whai longa. Po se iloa ua maua, le wha mua. A o le alofa I le tua I ala I lana I kālesia, ala I le amio I le ava ma le wha aloalo ma le loto maulalo, me siri leo na tāua. E le tau wilo le tangata e moni le alofa I le atua, I lona soifua foina, whai taulanga mo le atua, o le tangata e wha maoni. Whaafitai I lo tau sao I ngā luenga whai al Kolisi nei tausanga, whaafitai ngā lue. Whaafitai alofa I a Malua. Whaamalo, whaafitai whai taulanga mo le kālesia. I le nei tausanga I a whaamanuia tele le tua. Whaafitai foi, I le vasenga mua, ma le Master of Theology, mo le whaauunga I le nei aso. Lau sunga le suipule, le mia ma le whalitua, ka mai a le lua ma le whalitua. Le ainga whai a onga mautou whalitua, whaafitai lango le tātou ngā luenga, wai uwhi au o nei tausanga, si ila ia le vi inga I le atua, wha maa lo tau tua. Le pai ai o le nei awhia I ona tūlanga tele, wha le kālesia, wha le maa lo. Wha le atunuu, wha awhitei tele I lo tau wafi o mai, tala au mai mawalunga ai le wha manuia Malua o le nei tausanga. Talo, a talo le whileri, ia lofa le atua pui le soifua. Tau nuu manuia le tāpua inga I whanua I a inga nuu mai kālesia. Ia maua se krisi masi fia. Ma se tausang fau I le alofa ma le anga le lei o le atua. Manuia le wha manuia o le nei tausanga. Ma lo uawa tele. Whaafitai. Nā tātou vi atu I le atua, le vi inga lua se lau lua se fulu. Lua se lau lua se fulu pese o la tātou pese fia I le atua.
lau sunga i rei. Tai o le Sauniga. O le au whai ngā ruenga ma whalitua nei. Na tuina mai e la auto ina ma le Kalesia. I le sunga i le li pule ma whai aonga. E ao tauina mo le ngā ruenga le atua. Ma ua whai wina i le manuia o lātou tamu whai i le sou. Ia whawhataia le atua. Ono ngā luenga tele, sa whitai tunga iai. Lau sunga i le li pule. Ma whai aonga o Kolisi i Malua. Whawhatai. O i lātou nei, ua whaamanuia ina, i le whailonga o le Diploma of Theology, whale wā ai a kui. Fili malifa. Ioane vai au. Pio ngalu, lona wharetua, tae amo ngalu. O le sunga i le awao ia pio ngalu, o le sui mai le Kalesia tuvadu. Whawhtai. O i lato nei, ua whamanuia ina, i le whailonga o le Bachelor of Theology. A pelu Isaia, o le whartua o Crystal Isaia. Colin Faletoesi. O le wharetua ia aifala Faletoesi. Whaafoi ato nio, o le wharetua o tūlanga ato nio.
Fraser Tauaivali. Ngā olo Elisara, o le wharetua Shirley Elisara. Joshua Leatinganga, wharetua ia Ataata Leatinganga. Maotua Upulasi, wharetua ia Olivia Upulasi. Matthew Tangaloa, wharetua ia Velma Tangaloa. Mika Suesue, wharetua Talilangi Suesue. Nepo anae, ma le wharetua fui anae. O ata lei a taua, whaletua ia tua whale lei a taua.
O tele va ai, o le whaletua i a rere pai rere va ai. Paul Mulitalu. Russell Jeremiah. Sa uta ia ana, whaletua ia silau uta ia ana. Vite Kalepo, whaletua ia Ferite Kalepo. O i lātou nei, ua whaamanuiaina i le Bachelor of Divinity with Honours. Whawhetai ko ria, wharetua i a tera ko ria. Hobart Sasa, whaletua i a Pepe Sasa. La au Tanielu, wharetua i a whaalaninga Tanielu.
Limua fue, wharetua ia kate fue. Pele nato liu fau, wharetua ia Susana liu fau. Pei ona whaafafonga ai, i le lipoti a le sunga i le lipule, o le taimi mua le nei ua le ātau au ina ai le whailonga o le Master of Theology i Malua nei. O i lātou la nei ua whaamanuia ina, i le taimi mua o le tau au ina o le nei whailonga i le Master of Theology o le sunga i le whawhiangainga i a to o Savili tua. O le ulutala o lana tusinga, A History of the Congregational Christian Church Samoa in Tawhangamanu and Savaia, from its commencement in 1838 to its current state. O le ngā ruenga, sa whaia le mta ngā ruenga o le church history, a le Kolisi whawhai au. O le susunga, i le whawhiangainga, i a alo pita. O le ulutala o lana tusinga, to e sa saa le whawhau. A practical theology approach to understanding, decision-making and leadership in the Congregational Christian Church Samoa. Ngā ruenga le sunga le whawhiangainga i a alo pita, sa ngā lue i le Practical Theology Department, o le mta ngā luenga o le whaiva alo filima o le mta upsisili. O le sunga i le whaithe au, mai Kiripati, mai le Ekalesia Kiripati Uniting Church, o le sunga i a Peresia Unang. O le ulutala o lana tusinga, towards a theology of Te Raoi, a Kiripati theological response to the ecological crisis. Ngā ruenga a le skolsipi mai Kiripati sa whaia i le Theology Department po le mtanga luenga le tausi sili. O le sunga i le whaithe au, Kiripati foi, Serasapu Sakaria. O le urutala o lana tusinga, The Ideology of Hospitality in Nehemiah, chapter 5, verses 1 to 19.
implications for the Kiribati practice of Kairua. O le sunga il whaithiau o le skolsipi mai fo I Kiribati, sa whaia lana ngā ruenga I le tuspaia po le Biblical Studies e meita I le whiangainga tuai. Dominic ta eleipu. O lana tusinga e whaurutalaina Exploring Quarantine and Spiritual Degradation in Leviticus chapter 13. Tusia foi lana ngā ruenga I le Biblical Studies ai whaautu I le whengainga fau. Sunga Dominic o le awao wei umai marua. O le whailonga o le aso ai, ua tā ua o le Master of Theology with Distinction. O le nei whailonga, mo e whamanui ei nai, e te tau ona ausia se maka maualunga. I le valusful ma le 5 pe sili atu tongi. I lana thesis po lana tusinga sanga lue ai le tausanga whale awa onga. Mo le Master of Theology with Distinction, ua whaamanuia I nai, lo ia ko lia. O le ulutala o lana tusinga, an architectural reading of Solomon's Temple. A reading of Solomon's Temple blueprint in light of the 6 ordering principles used in architecture and the function of form. Sanga luele sunga loia I le mtanga luenga o le Biblical Studies e meita I le whengainga tuai. O le awa o le aso ai ia sa ia mawaina le whailonga tauoloa. Ua tāua o le Principals Prize for the Most Outstanding Master of Theology Thesis. Po le tūsinga, po le thesis ua mawai, le maualunga ma le tūlanga o tongi na ausiaina. Mo se whataitainga o le thesis ua ausia tongi, ua silia atu ma le iwa 10%. Ua whamanuia I nai le susunga I a tāwita reupena. O le ulutala o le tūsinga le sunga reupena, Suffering in Discipleship. Reading 1 Peter chapter 4, verses 1 to 19 from the Tuofama Mau ale au matutua hermeneutics. Sanga lue fo I le mtanga luenga o le Biblical Studies ai meita I le whengainga fo. Lau sunga I le taitai, ia o le nā ua mai atu, I la tau ua whamanui aina, I le nei tausanga malau whaalua lava, whaafitai. O te Paralautu Sena Pauina, se o tau tutulai au whaia tāna. O tau whatua. Let us pray. Our Heavenly Father, our source of wisdom and strength, we ask for your almighty hand to be upon these graduates as we send them forward. With their degrees and training now completed,
May they strive toward excellence in all they do. May they celebrate and lift up those around them. May their voices rise up to pronounce peace and justice in the world. May they find peace in future endeavors and adventures with advanced degrees and credentials in hand. May their achievements grow and enrich their churches and communities. As Malua graduates, may they discover holiness in the midst of life and blessings, as well as their life's challenges as their careers commence. May they conduct their life's work with exceptional skill and integrity, inspired by your commandment to go forth, preach your gospel, and baptize the world in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May you guide them and continue to bless them and their families, and may your name be praised forever. Le tua mamanai, mātou talo mo lantou nei, ua whai uina malmanuia o lantou tau mawhai le nei tau sanga. O le atu ina antu i lantou ina i lantou o. Tala i lau tala le lei, ma i papatiso antu i le sua whore tamā, le alo ma le angang pa ia. Ia e pui pui ma leo leo i anta i lantou, mai leia le fili ma le ti apolo. Ia o ngā lantou whailonga maululunga ua mauaina. Ina ia lantou whaatino ai lo fina ngalo, i so se vala au e te fina ngalo, e vala uina i ai i lantou. Ia whaonga ina o lantou wola ofo i nātu, mo le whaalualu i luma o lau ngā luenga pa ia, ai maise o lo malo. Ia whapa ia ina o lantou o langa, ma ia e lingi atu ia te i lantou lo manuia ma lo file mo. Ma ia whaatele ina pēr lo vi inga, o no lo suafa Yesu, lo mātou o li i whaola, o mātou o le atua i ni lava. Amen. Whaftai. O te mua i wha tulou na lau. Aua ua pa ia le vasa i wasa, ua pa ia le vasa. Ua pa ia le whale na tulu i tau, ua pa ia le whale na tulu i moana. Ua pa ia tama le langi, ua pa ia tama le ele. Ia le tala ia kopo, ele o se mea esele nei, o pe teli lava. Awa o le aso ua ula, ua whai le mi musa, ua whaase ele siapo i paulaunga, ua te tele le paula, ua sungalua ua ruma, ua futi ya manu ula, i le tae au ua ula, i le maunga ua ula, tulou na lau. Au te tūla i lava ma le ngā tete, tau tala fo i ma le wha e tete, le awa ma le wha alo tele tawai. Soli tu ina le pa ia ma le mamalu le nei tapo inga mamalu, tainane le maota o le atua i le whale upeline. Pai alo u leo wha tau waa ma sui o le wasenga wha au, lua. Ia o ma whale tua ma mātou whanau. Se i wha leo le nganga o le wha aftaiteli, mai le taele o loto ma nganga. O wale nei aso ma le wha moe o taunu, o le la au o le soifua le. O te wha aftalofa wha awhailo ai atu ai i lau sunga le taitai o le Sauniga. Lau sunga i le taitai fono o le Komiti a Malua. Lau sunga stasi nun timi. Sua o tau sunga i toi ina, oe ua mautofi le nei Sauniga mali.
ngā le pa ia lawa lea wāle, komiti a Malua, le saufa inga to ina o tamā le kalesia. Sufo e lau sunga te fono o le fonteli, le lau a fono lau sunga sui te fono, lau sunga le te utupe, ma lau sunga le whai lau tusi, nao ao le kalesia. O le pa ia lawa lea wāle a fio lau o le fono tele le kalesia o ao, le EFKS i Samoa nei, mātunu e mamau. Mai lava i maunga te tele se iau o lava i tangata lotu, manai whāna witi. Sua au tō sunga i tō ina whātonu, ma le komiti ale au tō ina, ma whaletua, ta maa le kalesi. Su sunga i taite i whono ma lau a whono ma le mamalu le nofo a komiti ale kalesia. Ngā lau tapua inga mau o tō sunga i tō ina pensione, malo lo ma whaletua. Ta maore kalesia. Pa ia whaare malo, le fio lau fionga le au malu le malo tu tō tasi o Samoa. Lau fionga tui mareni whanu sua lau vi le lua, ma lau masiof. Tu lau fionga le sui au ma lau whaletua. Tui le tufunga le ma mero pati ma le whaletua. Whawhero e tfoi le pa ia ma malu, maulunga, o le wala aulia ua e papa au i le whale uperi nei. O pa ia whale atua i sui sunga i toi ina ma whawhengainga. Le pa ia maurunga le whainga luenga to tofi le atua wala na tala lei. Whata whaitaulanga e fia i Samoa nei ma tunu e mau. Whaaftai tele le a fia mai ma tala mai o au. Ua maurunga ai le nei asu. O tau pa ia whaale malo se i tu loa fionga i minsta ma whaipule. O sui ma malu le mauta whono o Samoa. Whaururunga mtanga ruenga le malo ma pisinisi tu maoti. Tai nane le loa loa o tō whinga ma malu. I ngaluenga ma wala awina ese ua totofi ma ngaruru ai. I soos mtanga ruenga. Whaaftai tele le awhia mai. Le pa ia ai mātua ma ainga. Nuu mai kalesia uo mai masani ne Kolisi. Whaaftai tere le awhia mai ma tala mai o au. Ua maurunga aile nei asu. Au le nganga whaaftai whia moli. Whaaftai tere ne kalesia o au. Mai lava i ona maunga te tele. Te ia o lava i tangata lotu. I la o tau tapo inga te talo. Le au ma le pō. A leo ua tari whaaliali le tua. Leo ua tini ai nei ni tau singonga i manu. Whaaftai tele. Whaaftai tele lau. Whaaftai o mātou whaiwhi au. I la au tau tapo inga te talo. Ma la au tau whoai i tamau a inga i so se awala. Sa whaatino ai lo o tau alofa tu lai. I le neiva senga i le whātausanga taluai. Whaaftai tele, i a sanga whamanu i a tele ne atua. O mātou mātua mainga, o ma au mea mamai. Whaaftai tele i la au tau tautua. I le tangi sa so atu, o le neiva senga i tupe, ma le tele o le tamaho ainga sa au tau tali mai ai. Si la fia e le atua, mea umalawa. Ia sanga whaamanuia tele ne atua. Le whangalo ina foi, e pa ia maurunga mtanga luenga le itua tane i se la whai. Sa ngai ai le whaamasania newa senga i tausanga taluai. Sua o tau sunga i toe ina. Nofo a whaafengainga mwhalitua i e kalesia. Le pa ia maurunga e kalesia i on tūlanga tele. Se ia o lava i whanawiti. Whetai lo o tau tali whaaloalo i whaatala ula atu ole. Sunga re ripule, ma whai aonga ma le Kolisi. Mo le pōl kalame whaamasani an newa senga. O la o tau whainga taulanga i ala i le tau singa, o le tamau a inga i tupe ma soos fua i sa o tau whaitaulanga ai i le nei pōl kalame. E le opua o a le langa, i le sila whanga le atua. Ia whaamanuia tele le atua.
O mai au na whaaftai, sau no whaaftai no mātou tamā. I vaenga sa ngā ia i whaamasani an lewa senga. Ai na ona o whono whaapi, nea ngangwa whaaftai tedi. Whaamanuia tedi nea tua. I nea Paul Kalami. Ona whaatai nea o se whaamtaranga. Lau sunga ni tamā pule, ma le whaletua. Lau sunga ni sui pule, ma le whaletua. Le sau whainga ma Malua o tau sunga i whaia aonga ma whaletua. Tā lofa. Tā o tau saili le wau whiriwhiri, ma le sau wao le ngata i whale. Saili fo i le langi i le ao ma le pō. A wā mātou ma mātou whanau. Ne poto ma le ata mai o mata upu silisili. Ma le loto a fiong pa ia le atua. Whaaftai te. Sina fia e le atua o mātou nganga whaaftai ma le o tia alofa. I lo o tau tauti ngā. Ola mātou te talo i le atua o manuia. Ina ia sa saa mai le langi na au tau tō whaapa ia. Sanga whaamanuia tele le atua i o tau walawina. Whaamanuia i whaletua, alo ma o tau whanau, whaaftai tene rau. Ele whaangalo ina fōi, niti o lau whainga luenga sa ngā lulue ma tauti ngā. I le fofoa ina o lo mātou tau mawhai. Ma ua wala au le atua i nisi o tau whinga. Tau sia o e kalesia, ma le whaalau tere ina o le poto ma le atamai. Lau sunga ma awhala lima ma le whaletua i analokawa. Lau sunga e te wati ma le whaletua. Lau sunga le whawhengainga tā vita ma riko ma le whaletua. O mātua wharenganga i a Filemoni ma le whaletua i a alofa krori. Lau sunga le whaiwhi au fō mai a apela a him. Lau sunga le teutupe me le pone i Sara ma le whaletua. Lau sunga Rubena Maulolo ma le whaletua. Lau sunga Karanita ma le whaletua. Lau sunga le whawhenga inga latu la tai ma le whaletua. Lau sunga i moa ma le whaletua. E le whaangalo ina fo i tarusanga le susunga ni whaiaonga fo mai. Ia seu pua ina ma le whaletua e ani. Ia sanga mawhana pea le atua i nau sunga le whaletua. O nao mawhutanga mo motu sia, o nao le oti ma le tunga mau. Whaaftai teri. Lo tātou nuu pēne, whaaftai mo le mawhutanga ni whātausa. Ia sanga whaamanuia tene le atua, i le whaaua wina o le taumawhai tono nei ai. So mātou leo vai lea, ma le nganga whaano teli. Ma le tatalo, ina ia mana tua pea le nei wasenga ia autou tatalo. Le wha moe o le nei aso, ma le a ngai atu i le numana. Ina ia tau taipea le atua i le whainga malanga, wha au. Manuia tele ne Sauniga malu, ono Yesu. Amen. O le tatalo o le whaafetai, o le whātua senga, matu ina antu nisi o tātou mana onga i lea tū. Se o tātou tatalo. Lea tua pa i ae lo mātou tamā o i le langi. E silisili ese lava la ufio, a wā o le tupo o le langi ma le neilano langi. O lau a fia foi o le atoanga, ma le tō ainga o mātou manaonga, ma mea e whanau nau i ai o mātou loto taito atas.
Ua o whanga poto lau ekalesia ao, mai lava I ona tai. Le lau a fono, le komiti o te mao le ekalesia, le nofo a komiti malau au whai ngā luenga tutofi. O lau kolisi whawhai au, le li pule ma le ainga whai aonga, le nofo a suenga. Ai mai se fo I le tāpua inga Malua Samoa, I ona tai. O mātua, o ainga, o wō ma au mema mai. Se I o mātou a watu whātasi la mātou taulanga whawhetai la uwhio. A wāua mātou mautinoa, e le aia se poto, e le ai se mālosi o I le tangata. Ua nā o lau a whio lava e manui ai mea uma mātou te whai. Samoa I sa ili atu, lau kolisi whawhai whiau I le amataina o ana whiau, mana ngā luenga whalea o onga o le nei tausanga. Lea ua tini pā o le uto. Ina ua tau I manu lo lātou whamoe moe le nei tausanga whalea o onga. A ua mātou leo loa le tamai. A ua mātou toe poto, se I avantu le taulanga whawhetai. E sula loa lafa, ma lo wanga le lei. E ui ae le lilo e le lanu I sa mātou tau. Tau iao se pua e ulai lau whawhafonga le tamai. Le nganga whawhetai o lau e kalesia ao, mo uta ngata whatuatua. Ai maise o lau kolisi whawhai au. Whawhetai tele, ua I umale manuia le tau mawhai. O I lātou sa whai ma aunga o auteo le nei tausanga. Le vasenga whai waso, ai maise o I lātou sa whaaua wina le tau mawhai. O se isi la sanga fōu, I to tonu o lau kolisi whawhai au, sa tū lava I whangalilo, e tau mate fo I le ete pe tuamania. A ua malo pule whawhetai le atua. Whawhetai lau taitainga, whawhetai lo walofa ma lo wanga le lei. Whawhetai le tāpua inga mātua ma ainga. O nuu o whaiwheau ma e kalesia. Sa o lātou tui le muli pipanga. A lea ua tau I manu le whamoe moe o whanau tālosia. I lea matanga luenga, ma lea matanga luenga. Whawhetai to mai mataleni ese. Ua mawhai ona e wha a penga I nai lau au whai ngā luenga tutofi. Ua whatino I nai o lātou tiute manafa. E pei ona moli mauina I le nei aso. Whawhetai tele le atua. Whawhetai le ala ese o longolofa o mātou whalongolongo. Ua mawhai ai ona whatino le soifua tautua e le ngata o le atina e o lau I kalesia o au. A o lau kolisi whawhai au e whapefo isi o mātou atunu o Samoa ma ona tangata. Whawhetai lau tusipa ia o le tusi o le ola I le umalona taua. Whai pēr ma whasino ala I lo lātou soifua ngā lulue ma lo mātou ola tautua. Ai sili lava la mātou whawhetai ono Iesu Keriso lo walo. O lona lava soifua atoa na ofo ina mai e whai mataulanga. Ina ia toe avantu I mātou o tangata angasala. I le mafutanga mawhanawhana malau a fio e whawawau. Ia tu mawatu pēr. Le vi inga o le whamanu ma le whawhetai. O le pule au malava ma le mamalu nei o I le whawawau lava. Whamangalo I mātou uma. Whamangalo lau e kalesia. Whamangalo I lau kolisi whawhai au I ni mea wale ato toa. A walo lātou soifua tautua, soifua ngā lulue. E pei ona sa whaatino ai o lātou tiute ma whaiva I le nei tausanga atoa. Whamangalo I lo watunu. O nai o mātou nuu ma ainga. O I mātou lava o tangata angasala. Le ali ia le tamai. Sisila lofa mai au fofonga anga le lei. O le ase au nanga o le ato atoa. A le a foi se tautua o le lava. Whamangalo I mātou uma.
A o le mātou te talo le atua lo mātou te mai. Ua nā o lau a fio lava. E tonu ma ato atoa ai me uma mātou te whai. Mātou te talo, ia e whaamanuia i e ua whaauina i le nei aso. O au na, whaaolioli mo lau whiau, ma lau tala i le lei, so se tiute, ma so se whaiva, o le a vala au ina ai lo lantou i soifua e ngalulu e ai. Le tamae o lau a fio lava, o le ao le kalesi. Ia e wha penga ina pea i lantou, i lo tumu a toa. Awa lava ne ngalo ia te i lantou lau a fio le li. E leo le poto, e leo le malosi o le tangata. A o le nganga o lau a fio e whatonu, e whasino. E tai i lantou i ala e manuia i lau whiau, ma lau ngā luenga o loo whatali mai. Whamanuia i le nofu asu enga o e ua whatuto e whaauau lo lantou tau mwhai. O le a sauni atu foi mo whai ngā malo longa e whai ma whaasili ngā malos. O wā le toi foi mai e whaauau le soifua tau iwi. Le soifua tau ma whai tonu o lau kolisi whawhai whiau. O nai a lantou whanau. Ia e whamanuia. Whamanuia i lau au na pule. Le ainga whai aonga ma whaletua. Whaata mau ainga ina pea i lantou. Au wā o lātou tiu te mawhaiva ua wala au inai. Au wā le whawhai le leina o whanau o lau e kalesia. Mō lau whiau ma lau tala e le lei. Mātou te talo whamanuia i tai o le kalesia o ao le lau o le whono tele. Ta mau le kalesia le nofo a komiti. Ia e whamanuia. Whamanuia i au auna whai whiau. O nuu ma e kalesia, o mātua ma ainga, o wō ma au mema mai. Ua o whanga poto whātasi ili nei aso. Mātou te talo le ia e whamanuia i tai o sio mātou atunu o Samoa. Le au ma malu o le malo, le sui e whono sui tofia, le pale mia ma lana ka peneta, se ia o lava i tangata anu uma o sio mātou atunu. Ia e whaamanuia i le soifua tautua, soifua ngā lulue i so seala. Mātou te talo le tele o mātou fuafuanga, a o mātou iai le si ui o le nei tau sanga ma o na ngā luenga whai, le ali ia le tamai. Tau tai pēr la ua fio, e manui ai me uma mātou te whai, mo moli atu le soifua o le nei a fia, e le ngata o lau e ka le sia o ao, a o sio mātou watulu o Samoa. Ia mātou tau whai maua, seki risi masi fia. Mase tau sanga fau manuia, i loa lofa ma loa wanga le lei. O mātou toi mana onga, wha manuia, i le vasenga whau o le nei tau sanga. A mātou whalongo i lo fina ngalo pa ia. La unga ia la ua fio e ala i le au na vai ma le whatau wā. Ta tala ina o mātou loto. Ia hao ngā wālo mātou wola finau ma lo mātou wola sa ili. Mō la ua fio ma lo lo e whawawau. Whesoa soani mai e toi teimi o te toi o le nei mawhitanga ma le nei wha moe. Se teimi e ta ampe le manuia. O le vi inga e fo i atu pea i la ua fio lo mātou o tua e whamawau. Ia o nisi o mātou te talo. Whātasi ai ma le tele, ma le anoa i o mana onga i le loto o le tangata lawai. Ua mātou o foi nātu uma i lau fio. Ia whaia pēr lo fina ngalo. Ai le o mātou loto. I lo lava suafa Iesu Keriso, ua mātou te talo o tua i nei. Amen. Ta whangu mai ngā ngasai, i o whatamala nei, i e ngā lue ia i nā tau, i o la i lava ia Iesu. Te lau balusu fu malefitu le vi inga le atua, tātou te pese ai.
o le la unga ni sof mamalu le atua tolu tasi pa ia, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sa. Pia whai mamatua upu nā, o lo iai whai upu e sifulu male lua e o sifulu male ono, o le tusi whai tau o le nei aso. Nau whaaliu e vai atu i le leo na tautala mai a te a. Ua au whaaliu o na iloa atu lea o tu ngā mōli auro e fitu. Ua i tu tonu foi o tu ngā mōli e fitu. Le tasi e pei o le atali o le tangata. Ua ofu ia i le ofu tātapu wai. Ua fusi foi o na whatawhata i le fusi auro. Ua sina foi o na ao maona la ua pei o le fulufulu mamoe. O na sina e pei o le kiona lava. O na fofonga foi e pei o le mumu o le afi. Ma ona vai pei o le apa kupula. Ua pei se i ua mui le o ngā umu. O lona si fofonga ua pei o le taa lili o vai e tele. O ilona au tau matau o fitu e fitu. Walu atuai lona fofonga o le pelu e whaatau maai. O na itu e maai lava. O na fofonga fo. E pei o le pupula o le la ua mutitoa. O le manatu au tu o le nei lava aso. O lo iai tusi, vai tau tusi pa ia le lolangi le fo ia wha ngā ina le whakasa. E whapea o le fusi auro ma le lau ao sina. Al nei vai aso le manatu au tu whale nganga e whapea o le tusi pa ia fe lanu lanuai. O le tusi fai tau o le nei lava aso. O le ulua iwa ainga lea na whaali ia Ioane i le moto pātamo. O ulua i upu foi nei na whaali mai lea ua longo ina ai Ioane. O le tusi o whaalinga o le vaaiga i mamanu felanunanuai ma le pāu o le loloto na te siitia le mana o le faatuatua se ia oho i tala atu ma tala atu o le oti e leo se tusi o ni valoaga po se tusi o ni mea ua tutupu mai o le tusi o mea o le atu tupu amuli. O mea atali. Le upu whaalinga, o le whaliliunga leo le upu Revelation. A le upu Revelation. Tau whaliunga leo le upu Eleni o le Apocalypse. O le Apokalupise whaingoai nisi. E tau mai lava le upu ona langona ma ale. Malona feso o tai atu i le loto o mamanu ma tautia ma le felanu anuai. E feso tai mai nei ma ainga ma nei langona. Mai masani ona pise i ali sua vai ai le loto ona o le atu vale o le fefe ma le mata. Le upu foi lea Apocalypse. E masani ona ta inua mai ai. Ni ata ti fanga foi lea o anganga i le pongisa. O alato wanga matu. Masani ona mai ai. Scary movies. O ata o le pongisa ma le anganga ma eno nofo ai.
Mai masana so tai. Ma whaamatala i nai mea o le atu tupu mai le unga o le lalolangi. Le aso o le ali. Ia po le aso tele. Ia po le aso foi o le toa sā. O la ngona ia mawaainga wha a pokalu pise. Peita. E le ai lama se fiso ta inga o le mawhau whaunga lea. Ma le winga lawa o le upu lama ia. Awa le upu a pokalu pise o le upu e leni o lona winga. O le susu e o le ufiofi. Po se tāpuni wa susu e ina sa ia whaali mai mea uma sa ufitia. Ma le upu foi lea mo le tusi lama ia o whaalinga. E peise ia o se awa noa po se whaito toa matala. E ma whai ai o na maua le si itianga whaalea nganga o leilo manino. O mea ia na whaali mai. Ale visili. O a mea ia o whaali mai. O a ia mea. O lo manino le lei iwa i whai upu. O le tusi ilo na mta upu mua. Hai mai. O le whaalinga a Yesu Keriso na tuina atu. E le atua ia te ia. Ina ia whaali mai lana au auna. O mea tusa o na mawe o mai. So it is the revelation of Jesus Christ. O lona winga. O maainga mata whilana nuai. O upu matautia mafuainu mena tau iso. O le fatua inga whaasolo o le tusi atoa. Whaalinga mai o le mamalu. O le whaalinga mai o le mana. O le whaalinga mai o le pule whaatupu. O le whaali mai o le pule awao. O le whaali mai o le manu maloa iai o Yesu Keriso i mea uma. Whaitaunga o le neila vasa. O le olua i whaalinga lea ua whaamawina nai loa i Yohane. A ulai upu foi na whaalangoina nai le moto pātamo. A lana lea mo li mau. Sai lea nganga i lea la vaso. Ai whai mei na ua taia ma malu ia ma li ua e peise i ua oti lama o ia. A le sifo fonga whaama mai lea nganga ua whaape mai aua e te whewhe. O hau lea mua ma lea muli. O le ola nei lama sa ua oti whaauta foi. O te ola e whaalavau lava. O upu ia na longo ina ailo na nganga i lea na vaso. Ioi. O le whaitaunga lea. Whaitaunga lea wha a pokalu pise o le nei tusi. Se i longa lava i te ilai lea nganga. Ona e manino lea i lona whaali mai. Pai mai ua whaaliu. Ona i loa lea. O tu ngā mōli auro e fitu. Wai te tonu foi o tu ngā mōli auro o le tasi e pei o le ata lei o le tangata. Na whaamatala lo leo lona fōlinga mai. Ona ofu tata kuai. Ua fusi foi lona whatawhata i le fusi auro. Ua sina lona lau au moona lona au maona lau au o pei o le fulu maa moe o na sina. Ma ua pei o le kiona lava. O na fofonga, ua pei o le mumu o le afi, o na mai o le apa pupula. Pei se i ua mui lo ngā umu. O na si fofonga foi ua pei o le taa lili o vai e tele. O ilo na auto matau o fetu e fitu. Walu atu lo na fofonga o le pelu, whaatau maai o na itu e maai la. O na fofonga ua peo le pupula o le la ina ua muto.
O le ulua I whaalinga lea, nei loa Ioane. Ma o le whaalinga lea, o lo ta au ia I te tonu le maupoponga o le nganga o le tusi atoa. I la le nganga. O le te tonu nga le mu, o le ali o Yesu ke riso lava lea. O le whaataua ngai ai, matu ngā muli au fitu, o le kalesia. Ma o le whaari mai lea, o le ai o ni mōli tu ngā mōli, o le mauti noa lea, o Yesu, o le malama lama e whaavau. Mo le kalesia. O le malama lama e mamalu ai le kalesia. O le fisanga inga e lea tu e mana umi ai, se isi lava pupula, po se isi malama lama. Au a mea Yesu ma malama lama e tutonu ngā le mu ai le Jerusalema fau. Ona la ei, ona fofonga, ona au maluna la wau. Ona fofonga ua peo le pupula o le la ua mutu toa. Vai longa o Yesu ke riso o le malama lama o le la e pupula pea. E tio a fai mai le moli mau e lea I fo I se toi po I lea mea. Ila male nei. O le au tu o le nei la vasa. Fai mai o le fusi auro male la wao sina sina. O lo fa matala atini mai ai le atari o le tangata. E le ngata o Yesu o le tonu le mu, o Yesu o le malama lama e fa mamau, a le foi ua toi fa ali mai. O Yesu o le osi tau lang sili. O Yesu o ia lama o le fa masino sili. O Yesu o le tau langa paia mo le fa mamaina, mo le fa mangaloina o sala. Le winga lea o le fa ali mai o le fusi aulo, ma le lau wao sina sina. O le mamalu ma le paia, o le mana ma le malus. O le na pule au foi. E pule au lama lea I mea uma. Pai mai alu atu lo na fafonga, le pelu fa tau ma ai o nai tu. O le manu ma loe le fuatia ina lava I se tasi lava mea. Pai mai o le maa nama e alu atu e lo na fafonga. E fa umatia ai le mano satani mana au. Nai fa matala mai ni. Ta upe suiva ni fa sutasi o sulu. A fa tawi. Nai fa matala mai le mea lea. Pesa ngai o Yesu mana au tau o sina. Ma satani mana au tau e mano. Ai fa mai na le mana lava. Ona liu sua vai leo me uma. Liu e fuefu le tutau a satani. Ai sa. Manu malo iai. Ma le pule, ma le malosi. A upu whahai oe, luai whalinga nai loian. Pai mai. O ia te au foi ki o le oti ma se oli. Whali mai ai le pule whaatupu a Yesu ke riso. Le lama eo I le oti ma se oli, ua pule au hao le tamai maa moe na fasia. A le leona mai le tu ainga yuta. Ia la o le tapena ina o le kalesia, mo le atali. Le au whaali mai le nganga. E au le kalesia, o na pupula mai, ilona whaama maina. E au le kalesia o na pupula mai o le ola wha paiaina. Mo le sauni atu, le sao whainga le au paia, o lo si o mia le nofo ali mamana. O le whaataua ngai o le kalesia ma le ali. O le malamalama e wha mamau. Le ai o le wha so mamana le tupu mamalu. I lona lava a lofa atu no tele. A le winga moni leo le wha alimai o le nganga. O le whaita toa matala ua to pule ai le pule au hao. A ua manu malo I mea Wha auta fo. Wai a te au fo I ki o le oti ma se oli. Ma nai ai o le wha solo ngā manu malo na au mai ai. Mai e kalesia e fitu. Mata mai lava I veso mai o le manu malo.
Se avatu ia te o le la au le ola, le parataiso le atua. O le manu malo e le awhaina le o ti whalua. O le manu malo e whai mo ia le mana I lilo. Ma le maa sina sina. O le manu malo e tofi e pule inu ese o le fitu au. O le manu malo e wha ofu le ofu sina sina. O le manu malo e whai o ia ma pautu I le maota o lau tamaa. Le manu malo ma te nofu atasi maa I lo nofu ali. E pei fo I au na o manu malo o manu nofu atasi ma lo tamaa I lo nofu ali. Na u loa lea o le langi fau ma le lalo langi fau. O au loa fo I le aipa ia o le Yerusalema fo o aluifo mai le atua I le langi. Na u whaalongo fo I le leo tele mai le langi u whapea mai. Whaauta. Ua iai le fio anga o le atua whaatasi ma tangata. E mau fo I o ia mai tātou. E whai fo I lātou mona nuu. E ia te I lātou le atua lava. E solo I sea le atua loi mata uma o tangata. E le ai fo I se toyoti, po se whanoa noa, po se awei. E le ai fo I se toi pua pua ngā. A wau mawai mea mua mua. Ioe, le au soe. Opu moni ia ma le whamaoni wa whaani mai. Ai tātou whaawitai ma matua bivi I le ali I le atua. O na ua au maia I tātou I nei sa ia whaitau ma toi whaalonga I upu le nei tusi. Ai silo na tātou whaawitai ma le loto whamau lalo. I le ali I le atua. Ona o le tū maua lunga o le kalesia I lona finangalo alofa. Ma na pule a mea tonu. Na fio mai a tō ngiola le laulangi ang sala. Na maliu le sa taulo. Na tanu mia I le tunga mau. Na toi tū manu malo. Wa fio hae le langi ai a wina mai. Le anganga pa ia e whai masui o le mafutanga. O le lava wa le manofo nofo I lona mamalu o le atua soi fua. Wa ia saunia ma ta pena mea uma. A le whai wa toi whaali mai ana au ona. Mai tātou fo. Le ola fau. Ma le malo e whaamamau le parataiso. O le Yerusalema fau. Wa luifo mai le atua I le langi. O mau whaamaoni ia le kalesia. O le tū mau ma le whaangaetia o le kalesia. I le fina ngalo pa ia. O lo tātou wali. A le pasidi o aile kalesia. O aile kalesia. Oi. Oi, ma. Ma o tusi ia. Ia kalesia fitu pio na tā ua le tusi o whaalinga. Petau I unga nā tusi le fitu. Maona mai mainga. I le kalesia e whakasa. Nā tā uai. Leifo I tupua o le whaamaua lunga. O le loto whewhete, whaasausili o le tala pepelo. O mea wheranu na nuai, ma mea whe ilafi. O mea tangitangi. Loi mata o satani. O le leifo yasu. Ma le wha moe moe o le kalesia. E ala ila na Kolisi whawhaiwhau. Ia ua maalia lama. A ua ole vi inga ma le whawhetai. E ale atua le tamaa. Le alo. Ma le angang sa. O ia o le poto ma le malosi ma le mana. O le mawhauwhau ma lava. O le tapena ina foi o le whanau ma le whamoe moe le ngā luenga Faamisionare. Paalinga leo le ola. Ma le fua mai o le kalesia. Ia e meise foi. O le neitau sanga whaamae. O si tia ai le tūlanga o le autawina. Mo le whailonga o le master decree. Se le manaia. Tau sanga whaamae. Tala whasolopito o le whakasa.
Li ia le atua, so I fua I le ao atu, ma le ao ina. Ai oi, va ai oi. Ia oi ne e maua ula futi futi. Ne e maua ula futi futi, ne e manatu wa e pale. Ne e manatu wa e titi. Na e whapea I folea o lau poto ma lau malosi. Awa. O le mea whawhifete le nā le ti Apollo. Na te whaamaina oe I lau tūlei mai. A lale a ngeru le kalesia I se murana. I e whaamaoni se I o le oti. O lo batu le ia te oe o le pale o le ola. O le tala whaasolo pito e whaawau pea e whaababau. I lale a nganga. O le manu malo ke riso o le alii. I mea umalava. O ia foi na whetanai I le toi whaalinga I le moto pātamo. O au o Yesu. No a wina atu la wangelu e moli mau ya te autou. Ia mea I e kalesia. O au o le haa ma le whanau o tā vita. O le vetua o pupula. E moni. O te vave alu atu. O le alava le ali ie Yesu. Ia e a fio mai. A fio mai nei. A fio mai a vatu o mātou wola ia o ngā. Le ali ie ia o whiau. A fio mai a matu o mātou loto e whai mo oe. Ia whai mo oe, ia nā oe lava. Ia te pule ai. Manuia tere lo tō waso malua. A manuia le atua le nei malu tere. Soifua o no Yesu. La tatou vi atu le atua le vi inga se lau lima sful malefitu. E lau lima sful malefitu le besi.
whaingina nei, tāpo inga mamalu. Uona o mori atu whaftai tele, i le pa ia le au wala aulia, ma nei whapo tonga, ua maurunga ai nei whamoe moe le tātou polisi whawhai whiau, whaftai a whio mai, tala mai au, ia wale whamoe moe nei aso whaftai tele Malua, o le taulangi ina o vi inga o le tua, taula mai nei ia le tua, ana o tō ngā luenga mautu vi inga o nei aso, whaftai poi, to ina nei, ia awa poi le, so ani mai tā penango nei whamoe moe, ia le tua, whaftai whatoa i sunga i pule, o ia aonga, ia awala lato, ngā luenga ma le whiau tele, e pei ona moli mawina i le nei aso. Tātou whai li tātou. Lea li ie lo mātou tama. Ia i lunga o le nei kolisi whawhai whiau, ia i lunga o le kalesia, ia i lunga o Samoa, ia i lunga o le lalani atoa ma lau whanau. Le manuia ma le file mua oe le atua tō taspai, le atua le tamaa, le atua le alo, ma le atua le nganga pai ane, ei mai au atu lava i le whapapau lava. Amen.
si o tātou atunu le ngata i Samoa nei ia whapia fo ia tungu e mau e le Sauniga whamanuia ia po le whaunga foi o le visenga wha iwaso o le lua whelua lua ia maa le inga foi nao le au nanga le EFKS TV e le nei aso ia ta si le rofa mleanga leo le atua te ngatu soi fu mleola si o tātou atunu ia o wā tāpenanga mulea sapati atao ma nei tenu tō whāsoifu. Try